Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Бавга карав берилсе, емисин де аларсынъ» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Солтахан Аджиковтынъ «Асантайдынъ козы» деген хабарыннан бир уьзикти. Акасы каралдыдан шыкканлай ок, Асантай ювырып корага кирди. Корадынъ муьйисинде кишкей кара козы йинишке аякларын тоьгип, ана койдынъ курсагынынъ астында мойын созып, куйрыгын ойната берип, силкинип-силкинип эмуьвде эди. Асантай келгенде козы анасыннан айырылды эм бурнын ерге созып, ийискеленип, ястынъ касына келди. Яс оны колына алды эм басыннан йогары этип коьтерип сукланды. Кап-кара кишкей айван мойнын тоьменге созып, «Ме-е!» деп, йинишке давазы ман тынышсыз манъырады. Куьн саьвлелери тийгенде, козыдынъ коьзлери сувланган кара туьймелердей йылтырап коьринедилер. Асантай козыды бавырына кысты, онынъ увак, буйраласкан териси аясы ман яныплы сыйпады. Сыйпаган сайын мукаят та сыйпагысы келди. Неге десенъ, увак буйраслар йылы толкындай ойнап, аяды кутыклагандай сезиледи. Завкы келип, яс сарк-сарк этип куьлди. Кене де онынъ куьлкиси бирден тынды. Эсине акасынынъ озган базар куьн айткан соьзлери туьстилер. «Козыды кайтип айтаяксынъ дейсинъме?» — деп, Асантайдынъ соравын кайтаралады акасы сол заман эм артынсыра неден де юзин ерге тигип, елкесин касыды. Оннан сонъ тынысын терен алып, давазын тоьменлетти. «Аттаяк тувылмыз ога». «Неге?» — деп сейирсинди Асантай. «Неге болаяк эди? 7 куьн озбай козыды соякпыз. Терисиннен сага ярасы куьрпе, боьрк этеекпиз». «Мага ога ат такканман», — деди яс, колындагы тал шыбыгын тарсылдатып сындырып, оны ерге таслап. «Каракоьл болаяк козыдынъ аты». «Каракоьл дейсинъме?» — деп сейирсинген билдирип, йылмайды акасы. «Аьлемет келисли ат, увак толкынлы кара коьл сол ма?» «Аьруьв ат, дия», — деп коьзлерин кенъ ашты Асантай, акасынынъ йылы йылмаювына суьйинип кетип. Кене де анавы юзин тагы ерге тыкты эм мыйыгын сыйпап, уьндемей корадан шыкты. Эне сол зат Асантайдынъ эсине туьсти эм ол козыдынъ юмсак тумсыгын оьзининъ бетине ыйкалады. Суьйтип коьпке дейим олтырды. Кесек заман озып, яс тонын шешти. Шешип болып, каракоьлин тонына орады. Сонъ корадынъ эсигине басына шыгарды эм ян-ягына карады. Каралдыда акасы йок экенин билип, тонга оралган козыды бавырына кысып, Асантай корадан шыкты. Эртеси куьн ол танъ ман бир болып турды эм акасы тураякты саклап олтырды. Коьп заман озбай акасы уянды. Ол ювынмага аьзирленгенде, Асантай онынъ колларына сув куйды, суьртинмеге бет ялавыгын аькелди. Оннан сонъ олар олтырып шай иштилер. Сонъ акасы пышагын кайрап баслады. Улы болса онынъ тоьгерегинде тынышсыз айланып юрди. Пышагын кайрап болып, акасы котанга кирди. Котаннан ол саспекилеп шыкты. «Асантай, — деди ол юзин улына тигип, — козы йок болган та». «Оьпкелеген болар деймен бизге ол», — деп, увыртын коптырып яваплады яс. «Оьпкелеген эм солды да бизден таслап кеткен со ма?» — деди. «Оьпкелеген дейсинъме?» — деп ойлы болып анавы. «Ол не уьшин экен?» «Сояк боласынъ та, эне пышагынъды да кайрагансынъ. Сонынъ уьшин бир ерге тыгылып болар, Каракоьл», — деди Асантай бурнын тартып. «Сол ма?» — деди акасы, пышагын белиндеги белбавына илинген кынга тыга берип. «Тек мен пышакты коьтерип баска зат уьшин кайраганман. Атайымыздынъ аса таягы сынган, эне сога тал теректен таяк этеекпен. Анъламадынъ ма энди не уьшин пышакты кайраганымды?» «Шынын айтасынъ ма?» — деп суьйинип кеткен еринде шоршыды яс. «Алдамайсынъ ма?» «Калай эсинъе туьсиреши, мен сени кай заманда болсын алдаганман ма?» «Йок», — деп яваплады Асантай. «Кене де Каракоьл инанаяк тувыл. Сен оьзинъ мага инанасынъ ма?» «Инанаман», — деп юзин ерге тигип, баьпиштинъ ушы ман ерди туьрткишледи яс. «Аьше козы сенинъ досынъ тувыл ма?» — деп акасы кенъ аясын улынынъ ийине салды. «Досым, кайда ийги досым». «Солай болганда, сенинъ Каракоьлинъ де сендей болып мага инанмага тийисли». Яс ойлы болып бурнын шукыды. «Сен биле боларсынъ козы кайда тыгылганын?» — деп соравын бардырды анавы. «Биле боларман, тек мага коьрпе боьрк керек тувыл. Туькеннен сатылып алынган боьрким барды да». «Аьруьв аьше, эндиги айтшы, кайда тыгылган экен ана Каракоьл?» «Табанга тыгылган болар деймен». Бир неше такыйкадан акасы бавырына козыды кысып, табаннан туьсти. Туьсип болып, онынъ йылы юмсак тумсыгына оьзининъ бетин юкалады. Артынсыра: «Ма, ал Каракоьлинъди», — деп, Асантайдынъ колына ыслатты. «Ал энди сондай да аьлемет козыды кайтип соякпыз?» «Сояк тувылмыз коьтере», — деди ол. Баалы йолдаслар, соьле сиз тынъладынъыз Солтахан Наджиковтынъ «Асантайдынъ козысы» деген хабарыннан бир уьзикти. Сункар кусым, сункар кус, не зат коьрдинъ ушканда? Айдай аьруьв сылув кыз шыкпады ма алдынъа, шыкпады ма алдынъа? Шыкпады ма алдынъа? Сункар кусым, сункар кус, не зат коьрдинъ ушканда? Ат уьстинде ногай яс шыкпады ма алдынъа, шыкпады ма алдынъа? Шыкпады ма алдынъа? Сункар кусым, сункар кус, кыз колына контага. Йырларынъды сен йырлап, мен акында айтага, мен акында айтага. Мен акында айтага. Сункар кусым, сункар кус, яс колына контага. Йигерлик Сунъкар кусым, сунъкар кус, аманатым эттаган. Коьре калсанъ сен оны, меннен салам бер тагы, меннен салам бер тагы. Меннен салам бер тагы. Сунъкар кусым, сунъкар кус, йоллар бизди косар ма? Аьрув яспан, аьрув кыз, бир болар ма яшавда, бир болар ма яшавда? Бир болар ма яшавда? Сейпудин Мустафаевич Карагулов — белгили ногай поэт эм композитор. Ол Дагестан Республикасынынъ Ногай районынынъ Карагыз авылында 1950 йылдынъ 25 январинде тувган. 1968 йылда Карагыз авылында орта школасын окып кутырганнан сонъ, Новочеркассктинъ инженер-мелиоративлик институтын битирген. Совет аьскер сыдырасында эр борышын толтырып келген сонъ, коьп йыллар узагында тувган еринде оьз исин, кесписи бойынша куллык эткен. 1990 йылдан алып район еринде бириншилерден болып фермер аьрекети мен каьр шеккен. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Сейпудин Карагуловтынъ бир-эки ятлавларын. «Коьк юлдыз болып», «Туманлар да козгалып, куьз келди етип, авлакка сен шыгарсынъ шашынъды оьрип. Турналарды биз бирге йолга салармыз, куьрсенеген шоьлимде ялгыз калармыз. Этегинъе оралып, енъил ел ойнар, салкын йырлар йырлап, тизинъди сыйпар. Сен де, мен де кетерсинъ, коьзясынъды суьртип, куьнлеримде каларсынъ коьк юлдыз болып». Яз келгенде, яз келгенде, меним ногай элиме, юреклерде суьйим тувып, шешекейдей оьскенде, мен келермен, мен келермен сага, досым, айтпага. Заман келди, заман келди эки юрек коспага. Шакырынъыз, шакырынъыз досларды, коьтермеге бизим ногай тойларды. Шакырынъыз, шакырынъыз досларды, коьтермеге бизим ногай тойларды. Тостакайым толы, толы, толысына карайман. Энди аьрув соьзлеримди кыз бан яска йорайман. Коьгершиндей эки аьрув, коькте бирге ушынъыз. Суьйим толган дуныяда сиз насипли болынъыз. Шакырынъыз, шакырынъыз досларды, коьтермеге бизим ногай тойларды. Шакырынъыз, шакырынъыз досларды, коьтермеге бизим ногай тойларды. Келген келин аягына кой терисин тоьсенъиз, балаяклы сербет сувды ашап 100 яшанъыз, коьгем ашап коьп яша. Сол наьсипке суьйинсинлер аьзиз атайым, анам. Шакырынъыз, шакырынъыз досларды, коьтермеге бизим ногай тойларды. Шакырынъыз, шакырынъыз досларды, коьтермеге бизим ногай тойларды. Шакырынъыз, шакырынъыз досларды, коьтермеге бизим ногай тойларды. Бояксыз боялган куьнлерим. Бояксыз боялган куьнлерим, балалык шагымнынъ толкыны оьтеди коьзимнинъ алдыннан, оьткендей катар каз далады. Оьтеди коьзимнинъ алдыннан бетеге, эбелек шоьллигим, тоьсинде тувган авылым, камыстан ябылган ер уьйим, коьк талдан токылган азбарым, кавмактан басылган шыр кора, шынжырда таргыл тоьбетим, тандырда тезек от кызувы. Йыллардынъ йибек еллери, атамнынъ мунълаган мунълары, анамнынъ коьбеден айраны, тавмектен эртенъги дуныясы. Туьнлерде уьрккен уйкылар, авлакта албаслы юреди, тасадан кызыл коьз карайды, уьй артта уьйдинъ иеси. Анъла мени, ана, суьймейсенъ тынъла, юрек йырларымды тоьгейим тек сага. Ясынъды билмедим, янымды бермедим, тенъ болмай турганлай, артымнан калмадынъ. Неге мени таслап, баскага карадынъ? Уьйкен суьйимимди неге сен корладынъ? Алдадынъ, алдадынъ, калай бек янъылдым, яшав сокпагымда неге мага растынъ? Корланмайман йылап, кеткенсинъ деп меннен. Болмадынъ насипли шашылган суьйимнен. Янъылы суьйиси оькинер яшайсынъ. Орамыма келип, ясыртын карайсынъ. Озып кетти яслык, ян-якка каратпай, самайды агартып, ак бояк яккандай. Картлык карамайды, картлык сорамайды, борандай сызгыртып, артынънан калмайды. Оьпкелеймен, оьпкелеймен эпсиз келген куниме, оьпкелеймен шоьл тоьсинде йолларга, сени неге коьрсетпеди куьнлерим, сага неге аькелмеди йолларым. Коьрдим сени, суьйим тувды, уянды, коьнъилимнинъ кушагына сыймады. Аькелдик деп йолларым да суьйинди, тек юрегим кешиктинъ деп кышкырды. Кешиктинъ сен яшавынъды рас мага, кол ысласып, коз тоьбеге шаппага, коьк астында коьгеленге коьмилип, эрнинънен уьнсиз суьйим алмага. Давазымды эситтинъ, эй, аьруьв кыз, атынъ йырда хош коьрсин, эй, аьруьв кыз. Коьзлериме саьвле севип аямай, айдай туьс пе сен туьсинъ, эй, аьруьв кыз. Коьнъилинънен коьнгиртединъ, аьруьв кыз, мыдах сымал сылув бетинъ, аьруьв кыз. Расхан сага карлыгашлар йылаяк, ерге назар таслай кеттинъ, аьруьв кыз. Еллер эсип, булыт шашар, аьруьв кыз, куьлки куьнди кенъге ашар, аьруьв кыз. Куьнасына танъ куслардынъ калмай-ак, оьмир оьтсе, ашык калар, аьруьв кыз. Коьзлеринъде меним дуныям, аьруьв кыз. Акпа сенсиз яшав дертим, аьруьв кыз. Ай-хай, тозса дерт тилегим берсенъиз, Абылайрам аьжелдей-ав, аьруьв кыз. Сен куьлесенъ тоьгеректе, аьруьв кыз, шешек атар бав теректе, аьруьв кыз. Экевимиз емислерин уьзермиз, уьмит уьзбей коькиректе, аьруьв кыз. Экевимиз емислерин уьзермиз, уьмит уьзбей коькиректе, аьруьв кыз. Ла-ла-ла-ла-ла, Уьмит уьзбей коькиректе, аьруьв кыз. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.